Khulumkha joto ani video nai tongnai ani Tiprasa khachuksa rokno khe lamsogo ani YouTube channel o. Khe phadi tini chwng salaini nangkukmani kok, ba kaisa chini Tiprasani je wngya wngwi tongmani je manthai, sokthai, he, omo hairok puron ba success wngya wng tongmani. Khe nirok thumbnail title rogo nugwi sikhwna ang twmano sani thang tong. Chini Tripura o twmani bagwi panchayat election wngya wng tong. Omo chwng twiwi ma salainai ba chini bagwi bwswk omo important. Omo election wngna hai khe chini Tiprasa rokni bagwi twma nang ba bahai khe chini bagwi kaham wngnai. Jodi omo election, panchayat election wngna hai khe, omoni bagwi phadi hinkhe chwng tini salainai. So hinkhe nirok ani loge tongwi ba ani o kisa uansukmani no nirok khwnai nailaidi. Jodi chakhe ba nirok support khaidi, chayakhe to nirok sadi chaya. Ang ani opinion ba ani bwkhao je ani uansukmani tongmani, bono se ang sawani nai tongo. So hinkhe phadi nirok khwnai tonglaidi ani je kisasa kok je bwkha uansuk tongmano samani no. Twmani bagwi chini Tripura o omo panchayat election khaijakliya ba wngliya. Tei omo panchayat election ni rules and regulation ba term and condition bophuro songsajak kha ba bophuro ni simi wngsai phaikha. Omo rules conduct khaijak kha bo bisi o hinkhe 1993 o. He, omo panchayat election ni je rules swnamjakmani ba wngsai phaimani 1993 ni simi. Tei omo election bophuro, bo bisi o last election wngmani, boni pore tei bophuro wngthai tongmani, bophuro wngani tongmani bo bisi o, twmani bagwi wngliya. Hinkhe last 2019 o omo panchayat election wngmani, if I'm not wrong. Ha, jodi se ang hamya sajak khe ba chaya tongo, hinkhe nakardi je ang sima jora tei omo 2019 o panchayat election wngo, boni pore 2024 o panchayat election wngani tongmani, wngliya. Khe 2019 o July o, I think, mane, if I'm not wrong, 2019 ni July o omo election wngmani. Khe tabwswk jora omo wngya kho. Twmani bagwi wngliya. Twmani bagwi chini Tripura government twmani bagwi omo election no songsaliya ba twmani bagwi khailiya. Twma chaya nugwi borok khailiya. Chini Tiprasani bwswk manthai tong o election no, o election ni through tei. Tei omo panchayat election ni je officer songsajak tong, DEO, means District Election Officer, tei SDEO, Sub Divisional Election Officer. Omo hai khe officer appointed khaijak tongo o election ni bagwi, borok twmani bagwi o election no khailiya na. Tei swba khairiya borokno kasoi tong. Khe chwng uansuknai chwng joto chini Tiprasa public ba joto chini luku tongnairok chini jonosadharon, borok le uansuknai omo election o kasonai wngkha hinkhe BJP. He, obviously ang bo uansugo o kokno no, hinkhe chini public rok bo o kokno uansuknai ang kha khlaio. Hinkhe twmani bagwi borok kaso khana omono. Tei ang oroni o officer je appoint khaijak ba DEO, District Election Officer ba tei SDEO, borokno ang hamya hoya oro jaga o. He, twmani hinkhe ruling party je BJP government ba tei nini jut sorkar ba nini Tipra Motha ba IPFT, yes, ang uansugo, ang kha khlaio, Tipra Motha song borok le khaiwani raji tongo hai se. Borok le khaiwani raji tongo o election no, panchayat election no. Tamani hinkhe joto Tipra Motha ni chini supporters ba joto tongnai borok muchungo ADC ni je panchayat election tongmani o election no wngthung. ADC election se pai thang ha, tak teisa si ADC election se phai tong ha. Khe bo phuru chini panchayat election wng sinai. O panchayat election o chini kwbangma manthai sokthai ba demand khaijaknai rok tong bai hai se. Bahai khe demand khainai, sebani through ching khainai, sebani omo wngnai ang sanai nirokno. Hinkhe ang oro DEO, District Election Officer ba Sub Divisional Election Officer borokno ang haya saliya o jaga o ang swrai swrai khe ang ani bwkha bai uansukmani le BJP no hamya ma hwnsinai. Tama karon hinkhe age jug jug aswk bosor bosor nini panchayat election wngsai phaimani tama karon ni hototsa khe BJP sorkar phaiwi bahai khe omo election no bahai khe borok off khaiwi tongwi mankha, bahai khe borok conduct khaiya khe tong mankha. Bophuru khlainai borok srasa panchayat election ba omo saklaijaknai omo hai khe kisa kok perlaijak. Boni pore biyang thanglaikha, bahai wnglaikha. Tamani bagwi chini BJP ni je leader ba MLA montri tongnai khe tamani bagwi kok tisaliya na, he? Borok simi rang machai tongkhe wnglaha. Chini o panchayat election through ching chini ar jaga o nini BAC chairman select wngo, elected wngo, boni pore nini panchayat ni je chairman elected wngo, boni pore nini VC ni member elected wngo, omo hai khe kwbangma elected wngo hai se. Through this election. Hingkhe chwng o borokni through ching khe, romdi BAC chairman ni through ching, romdi nini panchayat ni chairman, romdi nini para ni members. Para ni members, ani para o jodi haya chaya twi ma thokya ba sadharan nok maya ba jekunu maya wngwi tongna hinkhe ang panchayat o thangnai, yes, ang chairman bai kok sanai, ang secretary bai kok sanai, boni pore chairman, BAC chairman kok ma sanai, BDO bai kok ma sanai, kwbangma omo through ching je rules khlaijak tongo, hinkhe omorok chwng takswk jora chini je respect ba chini je leadership manthairok chwng maya wngwi tongbai bai se. Haikheno chini je manthai, chini ADC government ni through ching, chini state government ni through ching, chini kwbangma manthai sokthai chini Tiprasarok oste oste haikheno kwlwk tongo hai se. Chwng jodi se omo hai election rok wng hai khe chini borok bo teisa manai. Ang kha khlaio. Khe twmani bagwi omo election no twmani bagwi borok pending khai tong rwgana, twmani bagwi borok conduct khailiya na, omo jobab rwthai hai si. He? Agi ni simi no omo ni bagwi kisa andolon ba nini kok tisamung ba deputation ba nini memorandum romani kwbangma SDM ni through ching, kwbangma DM ni through ching, omo rolai phaikha ble? Roya wngya ble? Twmani bagwi BJP song khe conduct khailiya omono? Ani question omo main. So, hinkhe nirok ang uansugo nirok joto public ang hai omo ang bo public haini bagwi no ang ani opinion je ani uansukmung no se ang share khai tongo. Khe nirok bomo hai khe nirok uansuk nirok kisa comment khai salai di. Uansukdi 2018 omo Tripura o je sorkar, jut sorkar ba nini IPFT, BJP ba Tipra Motha, BJP, IPFT sorkar wngthung yathung, omo hai je rules and regulation, term and condition ba kaisa nini agini simi omo hai rok wng phaijak rokno, omo hai rokno wngya wi khaina hinkhe to chaya, obviously kwlainai, joto public ni no question phainai, twmani khaiya, twmani wngya. He? Omo kwbangma question tongo hai se. Ma swngnai chwng public wngwi. Public rok khe twma bukka de kwlai hai de, bukka ni bagwi de je borok ni ichha, borok ni rules and omo khai thai. Government swnamnai se baba, ang swnamo, nwng swnamo, joto chini public rok swnamo hai se government no. Swba kotor bar jaga o government kotor ya hai se, public kotor hai se ani bagwi je ani uansukmung through ching khe public kotor. So, haini bagwi ang kha khlaio, jara leader ba MLA montri ani video nai tongnai ba jara parani ba VC ni ba nini leader tongnai rok, nirok jodi ani video no nuk tongnai hinkhe nirok khorang tisalai di, omo chini Tiprasa ni bagwi nangmani hai se omo panchayat election rok, hai hinkhe se chwng chini je parani chaya chukya ba jekunu manya sokya manthai sokthai tongmani omo hai rokno chwng success khailai manai. Uansukdi omo hai election wngya hinkhe boro jaga buthu thusa khe nini rang phai tong, boro jaga nini rang chajak tong, omo hai rok joto kisu chwng siyangnai. Block o jotono block o thanglaio, jotono block o hai soklaio na, omo block o thangwi chini omo khaimani chini aswk omo kwrwi hai se, twmani sanai sathai bo kwrwi hai se. Twmani hinkhe block o thangnani chwng twma nang ba? Rang puisa nango, chini ponchayat borok ba, chini gram basi bo ponchayat tongo. Hinkhe aro chwng kwbangma chini kaham hamya salai mano. Boro jaga rang phai, boro jaga chini romdi nini rega ni phang kha, romdi kwbangma nini document ni bagwi phano wngthung, nini ROR ni bagwi phano wngthung, kwbangma tongo hai se. Haini bagwi omo hai rokno jodi chwng chini je nangmani manthai sokthai tongmani election rokno chwng kaham khe khairokna nang hai se, demand khaina nang hai se. Tamani bagwi borok ba khaisinai bwle panchayat rok ba aswk borok ba nogor panchayat tongo, nogor panchayat ba vote wngwi tongo, nini nogor panchayat election ba wngwi tongo. He? Chini panchayat, chini Tiprasa rokni je manthai sokthai tongmani panchayat, omo hai rok si kwrwi maya sokya wng tongo. Borok ba town o ba kwbangma manthai sokthai manwi tongbai hai si, wana nangya hai si borokni chinta kwrwi borok. Ang ani bwkha uansukma le ang le chini Tiprasa ni bagwi le panchayat election rok bo nangjago tei wngani bo nango. Aswk khe se chini leadership koplonai, chini leadership ni through chwng chini leadership kaham hamya chini jonogon ni chini grambasi o ba village, he, oro jaga rogo ba jar jar para o kaham hamya naimanai, manthai sokthai tobo manai hinwi ang kha khlaio. Jodi si omo hai rok wngliya hinkhe chwng bahai khe biyang sing chwng chini para no sining rojak sinai ba, bahai khe kaham khai sinai, bahai khe bwskangni bagwi uansugwi samung khailai sinai ba. Directly nini Bidhan Sabha rok khe wng tongo, nini tei twma twma ADC, omo hai rok khe wng tongo. Tamani bagwi omo panchayat election khe wngliya na. Je sinai, omo twmani bagwi wngya, je sinai rok kisa nirok comment khai salai di. Ani bagwi le ang le onek omono nangjak hai se, onek nangjak hai se. Tak to unelected si, elect si wngya. Bo se haino songsajagwi nini kisa misa approve khaijakmani omo hai bai ya bwle nini kaisa nwng BAC chairman wngna thangla hinkhe kaisa nini panchayat ni chairman wngna thangla hinkhe nini para ni members, members rok tak ba joto se members wng pailai ha. Bahai khe sebano naisinai ba seba kaham khainai seba kaham khaiya. Omo se si siningliya joto se member wngla ha. Omo hai khe leadership kaisa nangya. Twmani bagwi chini Chief Minister ba nini ADC ni khe CEM, tani EM, tani MDC, omo hai khe nang ba. Bo hai khe no chini tolani level ba chini village level ba nini district level o bo omo hai rok khe nang hai se. Haini bagwi no chwng omo election nango. Belai belai khe nango hai se. Tei nini members ni, para ni members ni kok sawi bo nangnai, nini panchayat ni chairman kok sai bo nangnai, hinkhe ba obviously chini para ni grambasi chini village ni borok ba je chaya chukya ni bagwi phale fight khaima bwle, khorang tisama bwle, joto borok to nini lekha kwrwng wngbaiya para borok bo. Bo si lekha kwrwng, bo si sinai nuknai wngwi bo si block level o thangwi kok salai nini manthai sokthai ba nini haya chaya wng tongmano sangwi tongma. Hinkhe o chaya ha gorib bwsa le bole twmang sinai ba, bo tei kwswk sinai na bwle. Hinkhe bahai khe chini unnoti wngnai ba. Haini bagwino chini omo hai rok nangkukmani. Chini bobisot ni bagwi chaya no hinkhe chwng chaya khe rungwi tong rw maya hai se. Chini gorib no hinkhe chwng gorib khe rungwi tong rw maya hai se. Chini gorib no bo chwng ma tisanai, nwng ang tisa khe se bobo kisa misa wngnai, haya hinkhe bo teibo kwlwk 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 thangla hinkhe seba kwlwknai ba, buini jati buini dopha kwlwknai de, or jaga buini dopha kwlwkya, chini dopha no chini jati no kwlwknai, hinkhe sebani khoti. Chini Tiprasa ni khoti. Haini bagwi chwng omo election nango, panchayat election. Nainai di tabuk norok joto research khainai di hai se, uansuknai di hai se, thangnai di hai se nwng. Nini town o, nini gana gini ni town o, jara wansa rokni elaka o thangnai di. Gorib borok phano half wall tongnai, tei saka o tin kwrak tongnai. Tola o nini floor. Tiles rojak yang phano nini cement pakka bai floor rojaknai. Twmani bagwi borokni oro khe wng, twmani bagwi chini oro khe wngya ba. Omo uansukthai dorkar chini Tiprasa rok. Jara leader himwi samung khai tongnai rok. Nini nok simi leader wng, nini nok simi kaham khe paiya hai se. Nwngbo lachimung nuknai hai se. Twmani hinkhe oino parani borok phai nini para berai phaila hinkhe nini nok simi kaham. O phonani nok nini gusti ba achai song ba nini parani borok ni le haya sing tongnai hinkhe nwng lachiya de? Ma lachinai si. Chwng lachithai dorkar. Omo ani nini kaisa kaham wngna hinkhe chwng khusi wngmaya. Twmani hinkhe bole haya chaya, boni le gorib wng tong hinkhe chwng omo harno naikolwi chwng uansukthai dorkar. Buini nogor panchayat ni under o je tongnai rokno nirok compare khainai di ba sulwi nai di. Uansuk di, buini gate o si light thepajak. Gate o si, jotoni gate o. Hasing thangmani nok phangthwng, twma phangthwng, current pala, post tola o hinkhe twma kaijak light. Borokni nokni nok gantini bisingni mairang lota huwi boro thanai drenching koploi thang painai se. Kati o buini chini Tiprasani hai ban hai, kati, twisa, twima, omo hai jaga o thangwi de chini mairang lota huwa nangno wansa rok nangya hai se. Twi boro sok phai borokni direct nok bisingo tap sarok kheno sok phai hai se. Chini Tiprasani bagwi khe twmani bagwi omo hai rok sok phaiya. Twmani bagwi chini Tiprasani nokhla o khe twmani bagwi current pala o khe twmani bagwi solar light kwrwi, twmani bagwi current ni light kwrwi, twmani bagwi chini Tiprasa rok khe nok mawi bo ordek rang chajagwi ba nok tangna maya omo hai rok wng tongbai. Jotto chini Tiprasa rok hamya wng bai hai se, onek kaham bo tongo hai se. O kaham rokno bo borok siya rwngya, bo kangla hai khe borokno bo same omo hai khaijak hai se, thokaijak hai se. Haini bagwino chwng siwani dorkar, tabok chwng rwngnani dorkar. Jodi rwngya tongo hai khe borokno chwng yak romwi ba dungsawi chwng joto baksa khe thansa khe baksa khe chwng tonglaiwani ba kaham khe wnglaiwani. Omo si nangkha hai se. Ang masa ang khoroksa chala hinkhe nwng khoroksa nwng bobisoro nwng siming o elaka o nwng tongwi thang manai, o bo hai khe bo ta uansuk de hai se. Gorib borok kwrwi hinkhe nwng gwnang bwsa sano jese rang puisa tong phano hai dalar si gorib bwsa kwrwi hinkhe. Hani bai nwng chatwi, nwng kaham wngtwi, nini gorib ba nini parani chaya chukya, rwngya siyano bo sosadi, dungsadi hai se. Hinkhe si nwng bo tei blessings manai, nwng bo tei kaham wngnai hai se. Sulwi naidi nirok, nogor ponchayat ni borok tongnai bai nini ponchayat level o tongnai. Bwswk pher nirok sulwi naidi, uansugwi naidi hai se. Jodi nirok siya wngna hai khe thangdi nirokni gana ginini wansa gram ba nini wansa para, town hai, bazar hai rogo thang naidi. Bazar set mama se bomo hai crore crore ni bazar set ma. Tei nini loan mama se bwswk crore rok bwswk lakh rok ma bai. Khe bahai khe chaya wng sinai ba bai. Business thwng ma bai. Kwbangma khai ma bai se loan ma mani bai. Chini Tiprasa rok twma loan ma private loan. Nini Bandhan, nini tei Nantia. Omo hai loan rok simi sible. Bwle bank o se kwbangma kwbangma magra bai se. Hinkhe ba bui ba chama sinai na ble, gwnang sinai na ble. Ei, omo hai bui bai compare khai di. Bui bai sul di hai se. Uansuk di. Chini jara sinai nuknai rok. Ang omo sawan nai bai se. So hinkhe tini ni video aswk sabono pairok sinai. So hinkhe phadi next video malai lainai. Jodi o kok ang samani thaisa thainwi ba chaya tongla hinkhe ano nakardi. Jodi chamani hinkhe ba norok kisisa like khaiwi ba comment khaiwi support khailaidi, so that ang bwskango teibo omo hai chini public ni uansukmung ba ani uansukmungo ang nirokni bwskango sawani. Ang kha khlaio norok ang video no chajak khe nai. So aswkno tini ni bagwi malai phinai next video o. Tata.